cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruac banɛ liŋ SPLM cikɛ gɔ̱r piny ci kɛn a tok. Ci kɛn gɔ̱r piny ci kɛn a tok kä Ulaŋ County, ɛ jɛn ruac dan banɛ liŋ. Ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac, gɔaa yɛn ɣöö dee subscribe kiɛ dee jɛ nyuak kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn lɛr ɛn lat kɛn ɣöö ci SPLM cikɛ gɔ̱r piny ci kɛn a tok rɛy wi̱c kä Ulaŋ, ɛ jɛn dan ɛn banɛ kueŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ mi ruac kɛ Salva Kiir Mayardit gɔ̱r nɛɛni ti cuŋ kɛ jɛ kɛɛl tok rɛy wec kä Ulaŋ County. Ca gɔ̱r piny ɛmɔ ca jɛ tok kɛ kɛn kä Ulaŋ County. Sudan People Liberation Movement, mi mɔ SPLM Party, ca gɔ̱r nɛɛni kɛ diaal tin bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl kɛ cäŋ ɛn wa kueny gui̱n ɛ tok kɛ ruɔ̱n 2024, ci kɛn ɛ tok ɛn täämɛ. Ram ɛn la kuäär SPLM Party rɛy wec kä Ulaŋ County, ɛ ram mi cɔali Cudiɛr Gai Col, ɛ jɛ ram ɛn te gɔ̱r piny tetdɛ. Nɛy tin cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit, ɛ jɛn gɔ̱r kɛ piny ɔni rɛy wec kä Ulaŋ County. Kɛnɛ tɔ̱ ɛ kɛnɛ tin kɔn tin bi wä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl kɛ ruɔ̱n 2024 gua̱a̱th ɛn wa kueny gui̱ni wa jɛ wä la̱th lɛt rɛy wec kä South Sudan. Ci kuäär ni Cudiɛr jɛ lat ɛn ɣöö cɛ naath ti cuɔp kɛ 2000 gɔ̱a̱r piny rɛy wec kä Ulaŋ County. Cɛ nɛy ti 2000 cɛ kɛ gɔ̱a̱r piny ala nɛy tin kɔn tin cuŋ kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit, ni SPLM, cikɛ cop kä 2000. Jɛn pek nɛn tin kɔn tin ca gɔ̱a̱r piny, cɛ jɛ lat inɔ. Ci kuäär lat ɛn ɣöö cikɛ naath gɔ̱r kä Nyaŋɔrɛ, kä Bar Mac, Yiɛŋ kɛnɛ Doma. Nyaŋɔrɛ, wec mi ca gɔ̱r piny ca jɛ tok thi̱n, kä ca gɔ̱r piny bä ca jɛ tok kä Bar Mac, ca gɔ̱r piny ca jɛ tok kä Yiɛŋ, ca gɔ̱r piny bä ca jɛ tok kä Doma. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn jɛ kɛ nɛy ti 2000 thi̱n ti cuŋ kɛɛl kɛ SPLM Party, ala nɛy tin cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ ti 2000 ca kɛ jek ɛ kɛn. Ci kuäär ɛ lat ben ɣöö ŋotdɛ wäkɛ kɛ mi gɔ̱a̱r kɛ naath piny rɛy wec kä Yɔmdiŋ, kɛnɛ Kɛr Cuaat, kɛ Kurmot kɛl, kɛnɛ Kurmot rɛwdɛ. Ci kɛn lat ɣöö gɔ̱r kɛn nɛy tin nhɔakɛ jɛ ɛn ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kumɛ SPLM kiɛ South Sudan People Liberation Movement, mɛn ruac kɛ Salva Kiir Mayardit, ɛ kɛn gɔ̱r kɛn kɛ piny ɔni. Lat kɛn ɣöö cikɛ nɛy diaal ram mi ci nhɔk ɛn ɣöö ba ciötdɛ gɔ̱a̱r piny ca jɛ gɔ̱r, gɔ̱a̱r kɛn nɛy tin kɔn ti nhɔk ɣöö dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ SPLM Party kɛ kueny gui̱ni mɛn ba la̱t kɛ ruɔ̱n 2024. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny ɛ ram ɛn dan ɛn la kuäär SPLM Party rɛy wec kä Ulaŋ County. Ɛ jɛn lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t bi cu go̱r ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ci SPLM kiɛ Sudan People Liberation Movement ci kɛn gɔ̱r piny ci kɛn a tuɔk gɔ̱r kɛn nɛy diaal kɔn cuŋ kɛ kɛ kɛɛl rɛy wec kä South Sudan gɔ̱r kɛn kɛ piny. Kɛ ruɔ̱n 2024 bɛ cu tuɔɔk ɛn ɣöö bi ram ɛmɔ mi ba gɔ̱r ɔ ni kiɛ mi bi kuany ɔ bɛ cu kuany ni SPLM. Nɔmɔ ɛ jɛ rietdan ɛn ca lat ɛ kuäär ɛn dan ɛn kɛp SPLM Party rɛy wec kä Ulaŋ County. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛ cop gua̱n thi̱n kɔn ɛn go̱o̱r kɔn ɣöö dee kɛ cop thi̱n. Go̱rɛ bi nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn gua̱a̱th banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi cɔc jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy.